Kui tehakse ühist pilti Toomkooli õuel, on kongress just ära otsustanud Eestimaa poliitilise ideaali. Talvehakul 100 aasta eest oli meie vaimsel eliidil selge kujutus riigist, mida juhivad üksnes eestlased ise. Eri programm Oma maaväe toob eetrisse telelavastuse Jüri Vilmsist ja ajaloosaated, et meenutada sündmusi, kus otsustati Eestimaa tulevik. Laupäeva õhtul alates kella 12:30 Eesti Televisioonis.